Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Yo, excited namhlanje siphethe guest legend ngokwayo apha uBhutiza andiqondi khona umuntu ongamaziyo. Siphethe uBhuti Mphuthumi Mafani. Bhuti, welcome to Uphikelela. Well, thanks for the invite. I've been looking forward to it. Namge, following Uphikelela Lo and some of the prominent people ngakumbi abalapha eGqeberha, you know. Yes. I've been looking forward. Nawe ngomnye wabo. Yeah. Hayi ngomnye wabo. Thanks, man. You yazi into enexciteayo and nento bisenzeka kwezi episodes nezi episodes ezidlulileyo is having abantu ba-celebrate ngokube khona. I-podcast lena is to inspire, is to educate, and is to celebrate. Wena uyazingena kuzo zonke. So push IEC like inspire, educate, and celebrate. Yes. IEC like. I know you. And ungena kuzo zonke, you know. There is someone oqalayo ukubukela siyambulela bangabana ekhona kuphikelela but namhlanje ke ngoku siphethe wena Bhutiza to celebrate wena. Ndiyafuna umuntu obukeleyo simqale from eqaleni sihambe naye. It's going to be hard to cover ubomi bakho within ixesha likhoyo. Sure. But it will be nice for umuntu ayazi noba ngabana i-life indlela amahla ndenyuka kuba mnandi kuthini. But true lo journey leyo, there is so much that you'll probably find in Doba. Lena is a lesson that if you were to go back, this is what you would change. Or you might not change. You went through. They are out of your control. Yes. Even if you thought you could change, but in reality you can't. For instance, Mnandi Mphuthumi wakamafani. All right. Ndilichawe ke because ndikhuliswe emachaweni. Okay. Umntana intombi. Okay. So my mother had me as a young. She was a very young and beautiful, gorgeous yellow bone nurse. Okay. Ngela xesha when it was fashionable ama nurse ujola netishara. Okay. Yeah, so my mother then met utishara in the early 60s. All right. Tishara Mnyayiza Itolo uLangamandla. So I have a special place in my heart for Amatolo. Because although engankhulisanga, in me runs genes zamatolo. Zihlangene ne-genes zamachawe, and that makes a powerful person. Okay. Andifuni kungayithethi. Nawungcoliswa ngumama. Mama Mtolo. Tyhini? Nyana kaDabawo. Angathi hayi kwathini ungamxeleli baka. Namzalo lomatoleni. Oh, wonderful. Yes. Lovely. Yeah. So ke umamchawe ke not long after ifumene mna ke wazawenda ke ngoku sendela emazizini kwamahlanyana enqekhwebe. Okay. So wasebofolo ke thina ke so ndikhulele ke mna ke kwilokishi before the forced removals ze-apartheid. Njengokuba abebhayi forced removals zasusa abantu abamnyama eCostin. Bayolanda eNew Brighton before bathi sabaye kwezinye indawo abantu abamnyama. eJoburg besuka koFifi phaya and bochoko Midlands, and they spread through Soweto. Ebofolo basuka eDryini abantu abamnyama. Talks a drying. They had big properties. Behluta, befuyile, benamasimi. Njengefamily yakwaMafani, nefamily yakwaQeqe. Okay. Nezinye families. And so bochoke kwaDubu. We look at kwaDubu by Bofolo. It was guessing it's called Dorrington location. Okay. Yeah. So ndizalwa ke kwezo conditions ngexesha le lobuthik be-apartheid. So akhulela kuyo ke. And we
had ngoba ndingowesithathu ekhaya ekuqala usisi Njanja uMafungwashe bengubhuti Mkhuseli ibendim, and we had omalume bethu, omalume bo-Oledi ngomalume bethu. You see xa i-Oledi likufumanele ekhaya u-end up ulibiza sisi. Okay. Isina xa eyoung as well. You know, mhlawumbi nawe usithi sisi kuMamtolo, I don't know, but u-end up usithi sisi kwi-Oleg. Yeah. Uthi mama tata kumakhulu notamkhulu. You know? Yeah, so probably baninzi abantu kwi-viewers that do relate to that, you know. So, and because it is not a situation that I cannot change, I'm just proud of my background. Oh, wow. That was 1964, ufika kwam, winter 1964, on the 5th of August. Oh. And yeah, and I've been around light. I've been around, yeah. But God has been good because kwimpilo yam ne-looks zam ubona ijan ena 48. Okay. Kanti 6 bob yonke ndigcwalisile. 6 bob ndivalile. Yeah, ndivalile 6 bob. But 6 bob yam ayizizeza 6 bob zakudala caba hey xa una 60 fonini nohamba ngaziwipers ubetha lawe. Ukubona we? Ubetha lawe nobuso obutsalekile. Mna 60. Mna 60. Get away. All right. No. And yeah, and the 6 bob yam ngoku iseta i-trend. So that over xa bebambe 6 bob bayibona kwi-pressure iroti yabetha i-6 bob engqindilili. So ke ngoku come the 70s, come the 70s, umntu ke ngoku seleqala ungena isigila. Khona into ethi imfuyo ikhona ekhaya, inkomo, ibhokhwe zikhona, kuyaphithizela nezinja, so life iyaqhuba. But the time exam still andikayazi mna. Ndiyasifumana nje istory esithi uman seke wandithatha at some stage wayanam ebaleni, ezaa nto zamagrotman manzo thatha ilight uye nayo ebaleni uyonkunza uyibeke emagxeni. Uyabo? Then babhidana ke ne-Oledi wabuyisa umntana late kubanda ntoni. But I don't have i-recollection mna yezo zinto. Uyabo? Then ke ndangena esigila when I was 7 years, and abantu abaninzi ke abayazi le build up to my radio career because my passion and an eye and an ear and a heart and a mind and a soul for radio began at 7. What? Yeah. And complete at 7 banana 7. I fell in love with radio at 7. 7. So xa besithi 7 phezulu bathetha nge-age yam when I first fell in love with radio. Wow. So at some stage, no matter. Yeah, I know. So at some stage then, I was caught having opened it. Light alumna 7. Okay. Well, vula ngamaboso. Yeah. Vula ngamaboso. Because intwana yakho ifuna ubona abantu bathetha kamnandi kangaka balapha. Uyabo? Ifuna ubona abantu bathetha kamnandi kangaka balapha kule uzithi. Of course ke wabethwa ke because radio yeah moshile, and i-radio ke ngela xesha ngeli xesha ndithetha ngalo u-TV1 if ufikile no besanda fika apha South Africa, so and besesebelungwini qha. Andifuna uthetha ke ngo-TV2 i-channels zethu zesiXhosa nesiZulu and all of that. So i-radio was seriously the only medium ekhoyo ekhayeni. Abantu abakhulu kwi-radio obviously, one, first and foremost, bafuna indaba. Yes. Bafuna ibali. Okay. Because when there was soapies, when there was nix television, nothing. So bafuna indaba, bafuna ibali.
Thirdly, and very importantly, miphanga. Miphanga. Bantu abakhulu ngemiphanga. So ke ngoku xa uza kophula iradio, Jesus. wophula umphefumulo wefamily. Because the lifeline yefamily yakho isekubeni ba xa kuhleliwe eswe ifamily. Manyelwe iradio. Manyelwe iradio like kutyiwa nje kumanyelwe iradio. And yayi strong ngoko ke Vovulando ye radio being the theater of the mind. Two blind fools, one imagining the other. Yolo nto baphulaphulina ngoku xa benibona suka man kanti umfutshane kangaka I always picture lo mntu legroti inde uyabo watsho omnye kum wathi man hey Patko I always imagine legroti inde istafi Yethuka xa ustafi yes hey so qotisha lo mntu ustafi umde it's because it's the theater of the mind. There's two blind fools with radio. You sit there in the studio and you imagine umphulaphuli uyizobe uyigqibe indawo ahleli kuyo. Sometimes and very seldom ube spot on. Quite often uba offside ayikho lento beimagine ngalo muntu. Nabo abaphulaphuli nabo bayasi-imagine ngalo. Sebencedwa ngoku bakomplimentwa originally abaphulaphuli izinto zekhalenda. Yabo. By now, with the evolution yayo yonke la setup, bancedwa into ba abanye bethu bafumana opportunities zokuthi double up radio and television. And then abanye bethu banazo ke ngoku ne-social media platforms. Yabo, so abantu bayakwazi ke ngokulatha lula xa idibana nawe mall okanye emngcwabeni akolathe lula ta nangulo mntu lo. So it's a very interesting story. I don't know if colleagues nationally, if there's anybody who had known at age 7 in Dogo, but this is where I'm going. So by the time, to qualify it, by the time I was 10 years and I'm doing Standard 2, which is now called Grade 4. And there we are, the top 50 learners that's in Naba Primary School, Lepofolo, on a tour, the bus. Bus kaqeqela ithi kwakuthiwa ihagu xa ibizwa eza bus benempumlo laweni qoqoze nodwa pha ngasemva so ibhasi kaqeqe nenye nanayamanili or bekabani na kwabasomashishini bakabhofolo mhlawumbi kaphuthumana okanye kasixikixiki okanye yabona we sinokwenzeka la idingo wakwasixikixiki xa ucinga unxiki ingenzeka laa mba uye waphungula wathi ingxiki kanti ngusixikixiki so ke ngoku sayotsho safumana le tour yabantwana baqhuba kakuhle esikolweni. I was quite lucky with that. Okay. I-itinerary yetour ithetha nge-East London Zoo, East London Museum, the beach, the Eastern Beach. Okay. Into enkulu ke ngoku leyo like bona ulwandle jonga 10 kabhigi ke lowa into ba xa usuke eBhofolo kuthiwe nizawuthora niye eMonti nizavuye elwandle so inayo phaya ezantsi le itinerary into ethi xa kubuyo kuzawugqithwa radio bantu kum ke itho iqala pha iphela pha unomdla waya pha Jomamela iqala pha iphela pha and so off we went to East London, went to the museum, went to all these places, aquariums, we stopped at the beach, Miss Bastengel Woodla, Sakya. On our way back, we went to Hargreaves Avenue, Ekong, Kishim, Sangena, SABC, SREK, in Afrikaans, SABC, SREK, Suid-Afrikaanse Koöperasie. It's HSI Koöperasie. But this is Ukraine of Afrikaans? Kancinci. Oh, okay. Yeah. Ingamandla. Ijephu nje. Yebo, so Suid-Afrikaanse HSI Koöperasie. So sangena ke apha. Radio Bantu. And that speaks to the history of what is now known as Umhlobo Wenene. Because we evolution yakhona Radio Bantu, Radio Xhosa, Umhlobo Wenene. It's the same brand
It's the same brand. I qalanga lento ingumhlobo wenene. Actually, lento kamhlobo wenene iqale i-pay off line ye-Radio Xhosa. At some stage, I did work for Radio Xhosa. So we used to say, Radio Xhosa, umhlobo wakho wenene. Pay off line. No, that's long. Then ke ya move again from being a pay off line, xa rebranda ngexesha loNibek Makwa yangumhlobo wenene. Wow, sesifumana ne-education. Uyabo? Uyasiqeqesha nosiqeqesha. Yeah, so ke ngoku sangena light. Abanye badiniwe yi-East London. Umna ndiyi-Rooibos, fresh pack Rooibos lawe. Fresh over. Because umna ndize apha mna. Ngena fundo. Safika kusinye studio. Ukhona the old man, Dadu Mfene, uhlathi. May his soul rest in peace. Given Tledi. Yo. Fika fonini uhlathi phaya fonini old man. Urekhoda laa nkqubo yakhe ayisithi bavumeleni abantwana beze kum ningabaleli. Oh bantwana bam, ndiyanithanda. Ilaidi yakho ke ina 10 years fonini ikhamisile imjongile so madala. Imagine kwenzeka ntoni engqondweni yayo. Kulo muntu umcingi banguye pha uyikhumbula lonto ba wawunayo le imagination yoba did he turn out to be the person who picture. I'm blown kaloku ba lo muntu lo. Uyabo lo tata lo and ke uba uhlathwa yena nalaa nto ingathi mhlambi ngathi li-colored, a light in complexion njengelight yakho. Uyabo? A light in complexion lawe. So nini imisi zifike apha kuyahanjwa ke ngoku siya kwenye department sayoboniswa kwela cala lendaba izani sayoboniswa naselibrary apho kugcinwa khona ii-records. Izani mafani izani imisi zinayo mos laa nto nibiza ngesenimi. Yho mna ndahlala pha. Wathi umntu omdala wathi hayi myekeni umntana ahlale, ndahlala naye ndambuza umntu omdala le nto wena uyenza kum namhlanje ndiyaqala uyithetha le nto any media. What? Ndambuza umntu omdala ndina 10 years ndisithi tata wenza njani ukuze ungene apha ngoba nam ndiyafuna ukuba ngumsasazi. Hayi bo. You ay. So ke akalitwabulula ibali lalide wathi mntanam lide lo bali kodwa ke xa ufuna uba ngumsasazi khawuzohlala kweli cala. Wandithatha wandihlalisa kwisitulo sakhe sabasasazi. I'm 10 years. Wandinxibisa ii-headphones. Wathi kwela bhululu ngaphaya malivula imic. Ngelo xesha ke mos abasasazi babengazikhontroleli. Wawukhontrolelwa, you know. Wow, okay. Wayivula. Wathi mandithethe wandinika iphetshana. Ndisakhumla nemibuliso na ndayifunda le nto. Then xa sigqiba ndathi kuye, dada ngenye imini ndaze ndihlale kwesi situlo sakho. Yo. Yeah. Into esendingxamile ngoku ebaleka engqondweni nam ne. From that age to your first radio, uba ube sereyidweni yayiminyaka engakanani, wayesaphila lo tata na for ba akwazi bangabana umkwazi umkhumbuza. Sesembona ifilimu ngoku. Do you know that I had an opportunity yokuba icolleague yakhe? Hayi, ndinomhlobo lonto leyo. I had an opportunity to be a colleague of my role model. Uyamkhumbuza uthini? Yeah, so ke ngalamini ke ndithi athi kum mntanam nawe liphupha lawuzaliseka ngenye imini. Ndaphuma phaya ndalandela abanye abantwana and ndinetshiki because bendingayifuni into uphuma apha. Phuma landela abanye abantwana. To cut the long story short, sakhwela ebhasini sabuyela eBhofolo. Yahamba iminyaka kuzothi ngo-3 years ke ezi periods because ngo-3 years after ndandiqhaqhe iradio lo. Yes. Emva kwenye i-3 years ke ngoku when I'm 13 boarding school eTranskei kubi eBhofolo kukhala imatshisi kutshiswa this kutshiswa that silwa i-Afrikaans le nto kaJune 16. Yes. Le nto kaJune 16 zange yenzeke Soweto kuphela yenzeka all over South Africa
but because Soweto is the biggest black township, yathatha another level eSoweto, but yenzeka eBhayi kakhulu. Yanazo inkathazo ezishiyileyo eBhayi, Kapa, Tinarha, everywhere. So nathi ke sasinayo ingxaki yale nto because we were being taught, but not quickly kule nto ka-June 16, we were being taught mathematics in Afrikaans, and it was difficult. I mean, kwayona nje subject uba kuthiwa yi-Weskinde, you know, and how complex maths is. Nge-Afrikaans, uyabo. Kanti mathematics naturally is one of the easiest subjects. I ended up specializing kuyo ndayoyiteacher noyiteacher. Oh wow. Yeah. So but it was difficult for us because I teach Afrikaans, yabo, agriculture, we landbouw, agriculture. So this was difficult. And that's why we as the children, I want to talk to the youth of 76. I was to the youth of 76. Akuthethwa ngabantu ababephangela okanye abantu ababesevasithi. Abantwana besikolo like. Take it further. Ngamakhwenkwe. Abantwana besikolo. Abantwana bangakambhala u-10, grade 12. And they changed South Africa. Yeah. For the better. So, yatsho ito ipofolo kwakho umama wakwaRhoji wayezala nekhaya waxelela uLetu wathi Nomalungelo, thatha lo mntana simse naye eBethel College eGcuwa, isikolo senkonzo eTranskei. Yayikho yonke le nto iqhubeka apha eTranskei, bawufunda abantwana. Sathathwa ke ngo-1978 ngoJanuwari salayishwa kwiToyota Hilux katata omncinci sayogalelwa eboarding school eBethel. Sibathathu eBethel kwakukho lento like any boarding school, imisila yareywa i-newcomers. Okay. You know, so ikhona ngelento yoreywa kwe-newcomers, but ubhuti wakho yena wareywa ngendlela soft because somehow zayazi into okokuba uyakwazi uba i-wireless xa ethanda. Okay. So ke ngoku ezi kudala zilapha. I mean uBhutulunga Williams afika ebengamaqoqo for amaRotman fundini, uyabo. So ezi zilapha fundini zingwenya, ziyahlala zitya cornflakes, uyabo. Zagqiba zithi le ntwana mayingene ekhabhathini ibe i-wireless, sibawela umamela i-wireless. So kuvulwe ikhabhathi phaa phezulu ilokhareni, ifakwe phaa kuvalwe. Uthe make simameleni, kanilayitheni radio madoda, ke simameleni indaba. Kuthiwe ngentonga caba kuswitchwa on i-wireless. Uyabo ngentonga Tshintsha i-channel. Kuthiwe nje utshintsha i-channel. Yo, ingene laa nto isekhabhathini. Intloko intsimbi yesihlanu. Hayibo. Itsho ngebulletin. Imaginary bulletin. Yo. Bethi bulletin. Kuthiwa okay indaba sizivile. Hey, sanxiba ntoni ngomso ithini weather ngomso? Make simameleni weather. Ibethi weather. He's 13 years. Ibethe i-weather. Bethi weather. Ibetha kwezi provinces zonke. Kuthiwe okay hayi weather siyifumene. Hey, iKaizer Chiefs adlala neSwallows namhlanje athomnya hayi idlala nePirates Orlando Stadium. Kaloku masimamele igame. Vulani igame. Vulani igame. Ithathi light yakho. Ipha ekhabhathini. Hayi mama uthini sidlala lebhola. Itsho. Hey, baqoqo. Kwabona baphinde bayicingela ukuthi hayi kuphane le light nokuncaniwe ngoku. Yabo. So bona babecinga bona bayayireya intwana yakho. Kanti basharpnisha iphupha layo, bayalichweza. Ayipheke. Jonga. Bayalichweza iphupha. Kuyibona i-sandpaper? Yabo? Hawe, iphupha le-light bayaligudisa nge-sandpaper. Yeah. Yeah? Because after that, intwana yenza research ayigqiba into yoba xa uzawuba umsasazi. Kwaweske ngoku edlaleni kwakho umsasazi. Thozamile Nyakatya. Okay. Sethoza. Oh, related. Irhoti yam. Okay. So ke ngoku
Hey, asinconkole nobhuti unenza hayi kaloku nje unguyazi uba wayendititsha kuSethosa. Yabo 18 years ngala 77 before siyibheke eboarding school. Kufuneka ube yitishara. Okay. So le nto kum kufuneka ube yitishara. Okay, sukela apha bangabana. Kum So from 7 years and yonke into ibuzayo iya kwinto edibasa ne-radio. Absolutely. So ke ngoku kum le nto yokuba funeka ube yitishara. Wayona xa ujonga indlela endapaselwa ngayo ngabantwana angatsho omnye umuntu athi yayilubizo but kum yayipassport for ukuya eradweni. Uyabo? Ipassport yokuya eradweni. Ndiyayithetha ke loo nto nasencwadini yam. Yebo? Mnandi ke le ncoko because ndithetha nombhali wencwadi. Yebo? Ndiyayithetha ke loo nto nalapha kule ncwadi. Yafuneka sizawuthetha into bangabana futhi abantu bayifumana njani. Correct. Kuba asizukwazi kweli xesha sithethe yonke. Abazuphoswa. Asokwazi. We'll put more details on how Yeah. bamba connecta njani for them to get a copy. Absolutely. So yathi ngoku ibhizi neUnitra which is now called WUSU Okay. ifundela ubutishara la 3 years by ibhizi. So Yamane ngeholiday imane ukuya eRadio Sky. Grootman yayo ubhuti Machawe uyitsho mina abantu baseRadio Sky. So ke ngoku imane uya pha estudio kubhuti Fikile ubisi. Okay. Hey ukole ntwana yakulo Machawe man. Kule ntwana yakulo Machawe but naxa bene OBZ outside broadcast mhlambe eBisho Stadium ibizwe kuthiwe mayingene ngapha mayinikwe umboko mayikichazela abaphulaphuli lento iqhubeka apha kwiSky Agricultural Showgrounds. Yeah, isasaze lento iqhubeka apha kwiSky Agricultural Showgrounds. So ibe yipart of the coverage. It's a student. Yeah, it's a student. So graduate. Yahamba yayoteacha eNgqusho yafika pha yayi-deputy principal ubhuti wakho. Teach maths and biology. Teach maths and biology. Yathatha maths and biology yayibeka apha at the end of the year. Ko-18% pass rate ntoni. Qha yabe ke ngoku njengoba kuphume ezo results yabe ne-resignation letter iyifakile because ibheke eredweni apha yakhona. yimabhudisa sibuye nje kancinci into bangabana uye eBethel so iBethel isecuva yona wenza phaa until matric Yonke laa nto. Okay. And then kwapha eBethel bane-branch yeUnitra okay for abafuna ukufundela ubutishara. So you don't change campuses. So iBethel inale relationship neUnitra. Yabo yona iprogram yaseUnitra yonke into. Okay. So abantu abaninzi bathi umuntu befunda eBethel bethishe yiloo nto. Alright. No So bukwazi ukuphuma eBethel une teachers diploma, senior secondary teachers diploma okanye uphume une theology because ibikhona nenye idivision yabafuna ukufundela ubufundisi. Okay. So abefundisi xa beshumayela okanye umuntu ngutishara athi ngeBethel. Yeah. Uqala uyiva namhlanje. Honestly didn't know. Yeah. Okay. Yeah. No. Hey, info mose emnandana, info emnand. Bakhona befundisa unabo ngela xesha. Babekhona. Obaziyo. Yeah. Bakhona sasifunda nabo ngela xesha. Oman ukhwala wena we buried him 2 years ago umfundisi ufunde. Okay. Wala apha eMendi. Wala apha eBhayi. uDopis nickname yakhe. Yeah, so we lost Topis. Then ke bakhona abanye ke base busy nangoku ebufundisini uDr Phaphu and abanye sasilala nabe Domatri umfundisi Maphumulo, Dr Maphumulo and Dr Litsedi njalo. Amajita ayaqhuba nje kahle. But yiza uthepha eqaleni ubukhuliswa kukho omalume nendone because umntana entombi. Time asikayiboni. Ukho nje la memory ingekhoyo yoba ubuxelelo into yoba ebekakuthathe ayena ebaleni. So akabikho eBethel, akabikho nje musenza into teaching, akekho uyoteacher eNgqusho. Okay. So kuzo zonke ezi stages yena he didn't play a part. The only part that he played was through his genes because I am told that ePofolo I teaches subjects that I ended up teaching. That's Bluetooth most light. So ingwenya ke yandi inspire ngeBluetooth
Otherwise, he didn't play an active. But ngela xesha bayathetha nje abantu ngaye wena umboni. No, andikhe ndiva beBhofolo kuthiwa hey le ntwana kaCharli Mnyayiza. Okay. Andihoyanga le nto because andikayixelelwe ekhaya. All right. And that's another thing, you know. Kubantwana bethu, I know that with the advancement of technology, it's important to come across critical information, esithubeni, etc. But imnandi laa nto yoluhlonipha ikhaya. Imnandi laa nto yokuhlonipha abazali. Uve into yoba abazali bathini ngale nto ngakumbi xa isensitive. So, because ndandingenasikrorho ndane-uncle and zayezi-hard workers. Ukubone xa nikhula kwifemeli enkulu kuthiwe kwabamalume and abamalume ngomalume beoledi qha ngomalume nakuthi kuthiwe I mean ngotata omncinci oledi kuthiwe tata seBhayi ubephangele eBhayi, tata seKapa, tata seQonce, uyabo. And bayafika nge-weekends nangempelanyanga. Abatata zi-hard workers and I admired them ngaloo nto leyo. Sasingenaye utata kwabatata omncinci, so to say, because uledi lam ngumafungwashe wenkulu kaNdabangaye, the first black man to own it and buy a motor vehicle eBhofolo. Hayibo. Awasutoja Hayi. uNdabangaye highlight Qala velo gama. oQeqe, oSonqishe, you name them. Otata baseBhofolo bengena nje kumashishini bethenga imoto nje babone uNdabangaye. uNdabangaye yidakhi yokuqala uthenga imoto. Idakhi isambatha ingubo ngokuziphatha intonga, ayiqhube ephethe intonga yakhe. Yazi into enduthuse ngayo Bhutiza apha anani ba mhlawumbe ndim ndedwa lona apha ecountryn. Do you know le nto ye-forceful removal? Yazi ingqondo yam ihlele eBhayi qha. No. Akhange ikhe ifike kumba ngabana naseBhofolo nakwezinye indawo. Kum ingathi yinto eyenzeke apha eBhayi, ewe ndi-away ngeCape Town, ewe ndi-away ngeJoburg, but my mind ihleli kwezi ndawo zintathu. But ayikho into yoba ngabana kwezinye towns ezibikhona because ngabelungu and you can't. So ndiyaqala uyiva injalo laa nto yeza forced removals yayibuhlungu ngolo hlobo ke sazalelwa ke kwezo lokishi thina sebemuviwe by force abantu abamnyama. I do believe any negative and painful experience is not a waste. Okay. It is meant not to break us but to build us. It's a pity because sometimes siyasikhayze ngokususuka kwi-pain, but sikhayze still, and ngolo hlobo we undermine the power of the lessons that are there kumava buhlungu ebesikhe sanawo. Uyabo. Indaba yoba mna ndikhule itime lam ndingakhange ndafumana isandla sakhe, ndeva ilizwi lakhe, ndambona, you know, andikwazi uyenza excuse so that ndingafikeleli kumaphupha am. And I say that every time ndi-addressa ulutsha. I mean, I travel around the country to address young people, and I do say that. I met my father for the first time emngcwabeni wakhe. Asoze. Yeah. Ilo way. And ngelo xesha sendiseJoburg, sendihlele eJoburg. Because kaloku kule Radio Ciskei ndini, that mokwam teaching ndawo ngene Radio Ciskei 1st December of the same year bendiqala ngakutitsha kutsho Radio Ciskei, ndafika ndenza le breakfast show ndini yayibizwa browsing around. Yayibizwa browsing around, and I'm 23 years and I'm pushing the biggest show of the station at 23. There are not many of us who are given that responsibility. So it doesn't matter the age. When God has anointed you for something big, you run with it. You run with it. You don't say, andikavuthwa for lento. No. Yeah, you run with it. So being given the biggest show at age 23 in the sense of browsing around, of course, sasman is chinchana, but kakulu, that's what I did. And then later on, I came to Radio Xhosa, that recruited Radio Xhosa, because ngiyavakala umuntu ba hey ziyakhipha eQonce, and Radio Xhosa seyimove yonke to eBhayi imkile eQonce ngoku bayeva into ba kukho le Radio CKI ehluphayo phaya, and kukho intwana yakwamafani, so they recruited me. Ndeza ke kwelicala. Like I've been blessed, man, to a great extent.
to a great extent, most yam being recruiter. Oh man, but Yeah, in most yam, I've never written an application letter. I'm telling most yam yes. recruiter. So na recruiter again. I mean, as a Kaiser Chiefs, na recruiter. Yo. Back to Mhlobonene again, na recruiter. Can, And so na recruiter Radio Xhosa and up in 1989, the Sasa's Radio Xhosa. And then Papumo Mandela in February 1990, and later, kwalapha 1990, that recruiter back as CKI again, ubutfikile lubisi station manager. Buyile CKI again. And nini ngokhona uGqozo. Yamazi uGqozo? Brigadier Gqozo. Ukwenyawo uthi pha kwakuthiwa nguBrigadier Gqozo. Eyaphatha isisky after uNkosisebe. Makwenza thina dazingoma ngonanisakhula iwili nyeke kasebe. Dayazi lo. Okay. So ungwesizwe kaloku wasuswa nguGqozo. Okay. And uGqozo excited naye wakule excitement ubona noHolo Misa bekule excitement yokuba iANC ibuyile ama-comrade abuyile kwi-exile babuyile abebeseluvalelweni babuyile ntontontoni naye wangathi uGqozo hamba ne-ANC jiki uGqozo kasayifunda ANC sefuna yakhe party because uyabona kwiCodesa into yoba kukho ichance yoba angaregisterisha yakhe party kuyiwe kwi-elections angene ngeyakhe party so ke ngoku wabeka nemithetho eRadio Ciskei bangabikho umuntu uzawuthetha nge-ANC ne-PAC ne-AZAPO zonke ezi movements uyabona qonda mna uyadlala lo. That's why kaloku we ended up having iBishop massacre ngo-1993. It was because uGqozo was resisting lo mfula wale change yena ufuna usibuyisela emva abe neyakhe into, you know. Bethwa abantu pha ku-stage. Correct, yeah. So ndaqonda mniyatutsha lo showini yam ndezenza mna into ze-ANC well and Mandela uzabe sesatukashe stadium eMdantsane ndiyacela ke nonke into yoba nifike phaa nizobona utata uNelson Mandela wanivalela uGqozo. Hayi bo. Yeah, ndayothathwa choose number one. Yeah, ndayothathwa emsebenzini. It's good to be arrested for convictions, personal positive convictions ebomini. Hayi bo. Yeah, kungathiwa ubanjelwe uChame Town. Well, so ndabanjwa ke ndasiwa eMdantsane kwenye itrongo yesanda kwakhiwa ekwa 12 eMdantsane, yes. Ovalelwa lo trongo. Yeah, not far from Fort Jackson. Up Fort Jackson kwitrongo ekwa 13 yona correctional services itrongo. Yeah, but xa ungena ke ngokuya kwa 12 kwakuyi police station entsha ephaya. Ndabanjwa phaya ndavalelwa phaya ke mna ke for 2 weeks. I was detained under section ton of the Act of whatever of 1981 in the Republic of the Ciskei. So ndabanjwa pha for 2 weeks, not entitled to visit by a doctor, not entitled to visit by family, not entitled to see a lawyer, not entitled to see anyone, in solitary confinement. Like bekumele uba mna kahle bekumele uba mna njenge former political prisoner bekumele uba ndi-hectic la parliament. uRamza ndamxelela uRamaphosa lona uyayazi uba mna sendivela ubanjelwa le-ANC yabo sendivela ibanjelwa le-ANC 2 weeks yonke and indeke yabo inde 2 weeks iwesi xa ungekho entitled to visits. Yes, indeke ayivelanga No. but uphuma kwam phaya ndaphuma phaya because ndandivela kwi-videos pha uGqozo udikiwe because kwitoyitoyi yaphaya ndiyavela pha phambili uGqozo yinkwenkwe-ndala uGqozo yinkwenkwe-ndala lamagwijo ndiyawalida lamagwijo yabo. So xa ngoku oBrafix beyondicengela pha makakhululwe uPatco badlalelwa la cassette badlalelwa la tape la uyakaCyril pha kuTrump. Exactly. Yabo laa nto uTrump ebeyenza kuCyril athi utsho andizena la tape adla tape umna laa nto yenzeka ndivalelwe xa beyondinegotiatela pha because ndandiyi-secretary general of kwakumbutho under the UDF
i-United Democratic Front ekwakuthiwa i-ADJ, Association of Democratic Journalists. So ndandingu-secretary general wayo. So ke ngoku lamakrotman omluleki George Osmats Ngonyama namanye ayezinkokheli zethu pha kwi-UDF. Now xa beyondixoxela pha kudlalwa la tape kuthiwa unoqhushululu lo mntu ndizomxoxela unoqhushululu uthuka ubrigadiya Unengaphi ibhutisa? uyabo ngesa sikhathi ndina 29 Yeah, so late 29 ngela xesha. So ndemka ke uphuma kwami etrongweni xa ndifika estation ke ndisebenza ndibuyile ndi-reinstatiwe sebenza. Bakubuyisela phela. Nda-reinstate ndisebenza. Kwafika ii-facts eziyi-2 just to prove that the environment is petty. You know, I've worked with people in my life that major on minors. Abantu caba kungama yonke into ngento eziphethe. I promise you. So ndaqonda mna into yoba sekuncinci kwalesi sky ngoku. Okay. Kwafika ii-facts, kwaqala kwafika i-call evele eRhawutini. uBraden Smelane was the executive producer of Cosmo Life City Patco. Ndiyakufuna manamba, we've lost a presenter kaCosmo Life esebenza uDesiree Makote. She's now Desiree Chauke. Okay. Yeah. So that came again, no, anytime. I'm ready now to go to Joburg. You see, kwafika lo fax. Emva kwalo fax, email azikafiki email. Kwafika nye fax and the offer to play a lead role kwi-drama yesiXhosa ethi Reflections of Guilt. Storyline sakhona sine-light yase-Eastern Cape eyazalwa bemka abazali baya kwi-exile yakhulela kada bayabuya ngoku. So sistory esihambelana nee-changes zase-South Africa sokubuya kwabantu ababe kwi-exile. So ndizawudlala uthamsanqa ke mna ke. Uyabo, and funeka ndibe neslang esithile se-English because ndikhulele kada. And then nabo naba kulolo abangabelunkazi phaya estorini. Okay. Estorini. Nabo naba kulolo abangabelunkazi. Uyabo? So kwafika ezo facts zethu zilandelelana. Ndaqonda no, this guy has become too petty and too small for me nyani. Ndaresigna, thatha yonke imali yami, ndazithengela iJetta cash. Hayibo. Layisha zonke into zami ebhutini yeJetta. Ukubona we xa ufed up ngendawo. Uthathe yonke into yakho uyilayishe kule nto ugqiba yithenga. It means uyanqumla. So ndahamba ke and I left Siskan ndayi Joburg. eJoburg sendiyazi nje, fly in ndenzele nale, fly back, whatever. But this time ngangena ngemoto yami. That's why eJoburg ndiyazi kangaka. eJoburg ukuze uyazi kahle kufuneka ungene emoto yakho ulahleke, umane ulahleka. Okay. Ngolo hlobo uzayimastera ke ngoku. Into endiyaziyo mna cha eJoburg ubuhamba kulaleni ogqibela uphose lo off ramp yawujika kude. That's what I know. So baqala ngolo hlobo kubomi bami betelevision ke ndayosebenza on TV eJoburg, and along the way afumana opportunities radio because iradio imana ukuthi nqe. And I opportunities on Channel Africa, which had 3 services or 4. Yeah, we had English service, and obviously mnanda usasaza English service. But the experience of sasaza ngesingesere siska. So the usasaza English service, Channel Africa inayo, French service, Portuguese service, and I think a Swahili service as well. By Auckland Park, you see, broadcasting to the rest of Africa and overseas, London, and North America. Yeah, Louis. Nalapha emhlobo ndimdede umuntu owayesasaza abene audiences in North America nase London on a daily basis. But this asibhuti xa sithi legend. Yabo. No, asibhuti. Bhuti into engafuna siyiphose ke apha. And a purpose yoba why you are here. Ndifuna umntana obukeleyo ndiqonda siyazama ufaka umuntu ophile iminyaka emininzi, and kuyo yonke leminyaka akukho kubekho ixesha katutshe kwenzeka izinto, kukho iziganeko kuzo zonke ezi decades 6 oziphilileyo. You know, we are trying kakhulu, but andifuni bayiphose into yokuba ngabana 1 ulazi iphupho lakho senase first decade. I got decade empty. Second decade boarding school, ndalisebenza ndalichweza. Yes. Third decade, in fact,
Yeah, third decade radio CKI. Yaxhoma ngabana uqobe nasetertiary. Yeah. Wabuya nephepha. Yeah. And that akhange ube nento ethi you will do something to fall back on. Wenze le nto ithile because ubuxelelwa ngubhuti wakho into bangabana education. Yeah. Teaching uzokwazi uyongena. Absolutely. Ndiyayithanda mani loo nto indlela esihamba ngayo and sayibona ngoku nakwi-20s izinto ezi-involve i-country you could have been umuntu oyanga ozawumamela into yoba awufuna umosha wento zakho. You stayed phayana for le country, you know, for 2 weeks yobomi bakho. Yeah. Anything could have happened pa. You could have died. Sure. You could have been stabbed. Wathini. I am so impressed man ngendlela omuve ngakhona. Well, it's a combination of positive things because decades and painful experiences as well. I mean, good decade number 3 and in fact good decade number 4 because I was 32, 33 somewhere there time alarm. Party up. You see, ufumana i-call, ufumana yeah. What happened is kono andile mnina wam Pagwi Timer. All right. I keep in touch with them. I've got siblings. All right. We cala Timer. Yabo Osiabu o Andile njalo. So I had heard him na. Manuva kalona sejobengela xesha ndisebenza Kaizer Chiefs. Alright. Sema the first time usive ba nabantu bakulotata because musu Timer ubuxelelwa ngaye wayekhe wakuthwala wayematching iphelele pha and nendlela bathethe kakhulu because uyagxika. Hayi naleyo ndiva sendimdala. Lo patifa somdala yeah ba hayi wayengafiki kungoku futhi oledi sendilixelele uzayihleka ba ioledi liyazi enini ioledi liyazi ngonibhala lencwadi ukuba ndaya ndayolungcwaba iTimer. I respected my mom. I was not sure how she would handle this. Okay. Uyabo into kokuba mna ndiye ndayomfumana uTolo. I was not sure. So I did not want to do something that would hurt my mom at the same time. No. Okay. But now what is interesting is that yes. Kukhona features strong zikatatami ezikhoyo kum naku-Andile. Okay. Uyabo because kwahambeka la chat time alarm no mama wo Andile. So ke ngoku abantu bamanuva le voice kanti le voice isikwakutatami. Bayiva ku-Andile babone nalempumlo babone ne-satellite dish apha ku-Andile uyabo hey mna ndiyayiva le nto usejobe kuthiwa hey kwilight eMonti wena efana nawe eQueenstown between Queenstown and East London efana nawe over Andile Mnyayiza ndike ndiyafuna uyibona because ndiyayazi mna into yoba kukhona into endidibanisayo noMnyayiza. Alright. So kwathi ke kwenye situation eMonti somewhere and somebody said nangu Andile and we met. Hayi bo. Yeah, things are sembandleni or something. I think sasestratweni. Sasikwistrato kodwa. Ba hey nangu Andile. It's in conversation. It's engwenye kunjani? No ndisharp man you Rodman Joyena. You don't know what it means. Uyazi umama wami uyasixelela endlini qho xa sibukela iTV athi ngubrother wenu lo. Uyazi njani umama yena? Hayi uba ama-oledi? Yadutsha wena. Ama-oledi akona ngayaziyo ama-oledi. Ama-oledi ayazazi izidididi zamanye ama-oledi. And chances mhlawumbi nengwenya yayimxelela. Okay. Uyabo? Ingwenya zange iphike. So yeah. Zange iphike. Yeah. It's just that he was absent kum. Yes. But zange bekho ziguruguru zaphika. Yeah. Kwalantu bandive mna into ba wayekhankunzi ayondithatha. Yes. Yeah. So ke ngoku ngola no-Andile. Man hey uleli yatsho hey I'm so happy basidibene nami. Hayi nami ndiyavuya. Then ndifike ke mna ke kona mbuzo balulekileyo. Liphi iTimer? I know lisa Mount Elief. Mount Elief. But we originate there. Uphaya. Ukokwabo eMansfield Mount Elief kusekhaya. Yebo? Mna yeah. Okay. So ke ngoku uyanini wena Mount Elief ke so that ndikhaphe xa usiya phandle ndizombona because andambona mna ndisho kule light. Oh man. Zange ndambona mna and yabawela umbona. Athi yena zakuxelela. Wenza ntoni? I understand why teacher
Yo teacher umjito wayi-principal phi nasemthatha naphi hambe bayi-principal but uretirile ngoku impilo ayikho sharp so lixhego ngoku. Oh yeah, jonga ke man, xa usiya eMonday leave let me know. Mna ndizawudrayiva from eJoburg, I'll meet you somewhere siva siye soyi-2 ndiyobona uMadala. Yabo ekhaya bayazi yonke le nto ngelo xesha. So kwalile ke something like 2 weeks after ndidibene noAndile kwafika i-call nguAndile Nqaku. Yabo sandongena kwi-cellphones ngelo xesha. Yes, so sithethe nge-90s ke xa sandongena. Angabo bonke ompukulayita banee-cellphones ngelo xesha. Yabo yeah. letha ngenye iqukunya le Motorola fondini le wayivula sweet. Yes. Tsalcingo. Yes. Tsalcingo fundi ithi Motorola. Hallo? Athu Andile, Goodman. Ndithi mna ke hater shavuzethe. Ndirayight. Lama kuthe ngathi unyabile nje. Athi man ikhona ijive Goodman man. Yintoni ngo? No man ish. Ebeka njani Goodman? Ndikathetha kwenzeka ntoni? No man lo muntu besithe sizayombona. Ngelishwa uswelekile. Yo. Kwakhe kwecwaka efonini yandim uthi urecover quick. Athi hello athi no ndikhona Goodman. Okay, so yenzeke nini lewe? No, yenzeke last night. Okay, all right, just find out ke business win ba uzawungcwatywa nini na, because engcwatyelwa phi, because I'll come and bury him. Oh man, but serious. So nyani ke ekambekeni kwentsuku waphinda wafowuna uAndile waphinda wafowuna bano ingwenya yabekwa Saturday naphi phaa eMonday leave. Okay, no 5 years. Buze amajiteni ke utshomi zami ke ngibuze utshomi zami ezihlala eTranskei apha eRhawutini. Mos Rhawutini ndine branch mna. Okay. Phaa eRhawutini. All right. Iflat yami iyovula kuthiwa kusebhayi xa ibizwa. Okay. Onke amalayithi. Okay. Onke wabuze akona amanye saphila. Onke afikela phaa. So kwintona zam zaseRhawutini ndizaze ngoJB noLincoln. Yeah. Omphathisi Filtane uZizi. Unfortunately we lost uZizi with COVID. Hey light, ndifuna iMonday leave man. Monday leave when Monday leave. You love Monday leave when man ndifuna iMonday leave man. There's someone special efuneka ndiyemngcwabeni wakhe. Oh okay, no usuka apha unika directions usuka apha bethe ngo-N3 man ngabheka eDurban. Ndiyamazi ke la N3 yabo sihamba nestrato kaloku eDurban siyakwazi uya eDurban for istrato siphinde sibuye yabo. So bethe man ngathi uya eDurban eMaritzburg uzabona i-off ramp ethi iXhobo ungene kuyo bethe uye eKokstad yabo, but do it on a Friday so that eKokstad ubhukhe phaya uzabona igarage enehotele ubhukhe phaya ulale. Then ke ngoku early in the morning udrive uye eMonday leave about 30 minutes yabo down the hill uye eMonday leave. Ndenza loo nto nyhani ke on the Friday ndadrive 1 out going to bury my father who I did not know. 1 out. Nangaphi bothi ngala xesha? I think 29, 30, somewhere there. Ndabetha. Ndotsho eKokstad. eKokstad ndabhukha khona. Then ndavuka ekuseni Saturday. Ngangena eshaweni nabuya ilight yakho. Intsha yonke impahla eyiphetheyo. Intsha izongcwaba ithama layo. Fake underpants entsha iziqhaqha zine-price tags. Fake underpants entsha. Okay. Fake socks ezintsha. Ifuladuma wayekhona nemaXhosa ke nafake imaXhosa. Andeqonda. Fake socks ezintsha, ivest entsha, ishirt entsha, itie entsha, ibelt entsha, isuit entsha. Kwenzeka ntoni kuwe engqondweni? Feeling uyifilishayo this man? No, I've come to pay tribute to a man that inspired me, the Bluetooth. So I'm excited for the opportunity. Because people kept on telling you. Yeah. Le methi good kuyo time ago. Yeah. So
So lo mntu awukamboni, but people keep on telling you. Absolutely. And ndiyayiva nje esitratweni eBuffalo. And andixhaphakanga ke eBuffalo ngoba bendise-boarding school. But xa ndiyile, I would get someone mhlawumbi oyimentionayo. Ayonto ithethwa qho la way. Yeah, but xa ithethiwe iyarejista because bakhona idecade umane uva into decade ethile. Something important kaloku into yetime. Uyabo? So yangena laa nto kwi-cadet TS yayo. Ine-cadet TS 2-litre turbo. Yayibhodlisa kwehla phaa kwezaa ntaba zase-Kokstad yotsho eMount Elief. Xa ufika eMount Elief, angena apha egaraji, yabona ezi light zasegaraji uba inantsi imoto ethi number T. Zayiqonda. Imoto zethu Joburg ngoko yayisezi number T. Ndibona number T. Uyabo? Zayiqonda ezi light uba inoba uze kulo mngcwabo lo mntu. Uyabo? Ndikhuza bane-cadet TS. Abazuyazi amajita kona. Exactly, abazuyazi. AMG yangoko. Yeah, exactly. AMG yangoko. Exactly. Yabo? Inumber yayo ithi SVK 260T. Yabo? So angena ke garage. Hlisa ifestire. Hey, it's like this unbrighter kanti zindazela i-Kaizer Chiefs. Yeah, Patco. Don't. Eza lapha egarage. Ubekwa intoni apha, Khosi? Hey, Khosi. Ubekwa intoni apha? Mna mandize emngcwabeni. Hamba ye Khosi, eklabhini into. Hey, kwafuneka ngiqale ndihole, ndikhe ndibambe supporters rally qala. Khe ndihoye izinto ze-Kaizer Chiefs. Because sendiphangele Kaizer Chiefs kaloku ngoku. Yeah, ndiyafuna size but yeah. So ngoku kwafuneka ndihoye into ze-Kaizer Chiefs ngoku. Khe ndiphendule into ze-Kaizer Chiefs. Ethubeni ndincokola namajita. Uyabo? Ungene kule ba ndizothi. Ndibuze ndithi ke mna ke guys ndize emngcwabeni mana. Yo, now uze kulaa mngcwabo kaSkalkwyk. Yeah. Qonde Skalkwyk. Ndidahamba ndizongcwaba utishara. Wanguye uSkalkwyk. Hey, umazi uSkalkwyk wena. Kutshona amajita. Steki van 3 to 4 petrol attendances lapha zigcwala lapha kum. Esuka imane usuka nje uyowuthapha iphinde ibuye. Yeah. Hey, amazi uSkalk wena. Ndithi, ngubani uSkalk? uSkalk nguye ngutishara. Hey, amala laa mntu wabiza. Yabengwenya laa mntu. Ndiqonde izitsotsi aziyazi uba le nto ziyithethayo itsho kamandi kum. And isimenda i-conviction into yoba ndizongcwaba itime lamnyani. Yebo? Sithi ebeyingwenya laa mntu. Laa mntu wabiza amakhaladi apha emahlubini, Mount Fletcher, Mount Elief, Tonton, Kokstad. Kwivenue eyi-1. Wathi akayithandi le nto uba amakhaladi engenankosi. Wathi uzawuba inkosi yawo wazibeka. Wathi unguChief Skalkwyk. Hey, time. Yabacingela. So ngoku nje mandimamele le nto ndiqonde itrip yam iqalile la fulfillment yalo mngcwabo. Yeah. Ndizele loo nto apha uzokwazi lo mjita mo. Uyiprince kahle wena. Uyabo? Hey, uyiprince lokhu. In a way. So ke ngoku ndiqonile amajita awayazi uba itsho kamandi le nto kum. And kumne ithi lithama lami le. Nakanjani? If lo mntu wayenze loo nto wabiza amakhaladi agcwalisa iholo akwaxelela uba uyichief yawo azibeke lithama lami. It's only my father that can do that. Yebo? So ke ngoku athi amajita lo mntu lowa ingwenya leya. Angoku la mngcwabo celebrate apha unyuka apha bhuti Patco uzanyuka apha uyothena phaa turn right uzabona indlu enkulu sobona imoto. Hayi nyani ke nenyuka ke ndavaya. Xa ndifika apha hectic lo mngcwabo nyani. And kacaba nguwe principal kugcwele neemoto zika-government kugcwele nje everywhere. Ndamisa imoto ndakhupha ifowuni yam ndafowunela uAndile. La Andile ekusengwenya Andile apha phandle. Hayibo usile nyani. Ndithi Andile khandithethe naye ngonise endleleni. Khandithethe naye ngonise ehotele phezulu. Thetha naye xa ndisithini lapha. Phuma uzondilanda. Phuma le light. Ndamdirecta bandimindala niweza. Stepped out of the car. Ndafaka ijacket yam. Obviously we hugged, a long hug, emotional. Then ndathi kuye
indawuni iprogram ngoku. Hayi kusanda kuqala inkonzo yezithethi. La segment eprogramini yokuboniswa ngomzimba seyigqityiwe. Okay, no. It's fine. I'll arrange ndizabacela into bayibuyise. Kutsho mna ndizayicela bayibuyise ndimbone. Because mna that's what I've come for. Yebo. Uzabacela ngokwakho ndidiyela utyini. Son. Sangena. Xa singena kule ntente. Hey aba bantu kuyaculwa. Abantu ngoku bacala izala phakathi kowe-Kaizer Chiefs. Wekwasa. By the way, yeah. So I'm like, okay. Sangena so at your front pa. Safika pa front. Vovo ayohlala nefamily. Ndayi family in a strange land. I don't know if you've ever been a family in a strange place, but I was family in a strange land. Ndayohlala namaxhego aphaya, noDabawo, noRagadi baphaya, hlala sonke namajita. Andibazibonga abantu. Yo. Ndazilo andile qha. Andibazibonge. But one thing I know, my family. Ahlala pha so. Selebona ngokulo mfundisi bakwenzeka ntoni. Naye uyanibona. Uyibonile nentente inxakama, wandibona nami. Wayapha wandile wayemchazela wanicela ubona ingwenya. Yebo. So waphakama kumfundisi ke wathi uzawucela kuculwe kukhona omnye umuntu ifamily emcelela ithuba loba abone utishara. Ndathi ke kwingwenya ke nikhaphe ke masiye. Saya phaya. And I saw my father for the first time. Boxing. Elele. Ethe cwaka. He could not talk to me or ask me questions. He could not ask those questions we ask amalaiti wethu of a club. Udlala esiphi sport esikolweni. Why you ukhethe rugby? Udlala iphi position? Nxiba size bani kwi-Cox? Why have you chosen mathematics? He could not ask those questions because lele ubuthongo bakhe bokufa. Two things came to mind. Njengoba ndimipha ndimjongile nje. Kaculwa apha. One of those things was, okay, maybe before I come to those two things, and on a lighter note, ndayibona phala empandla. Oh, okay. Okay. Because kaloku nanane esikhele ndikhathi zam. Yeah. Bona le mpandla ndibona phana umuntu ufile impandla ke ngoku in the long run man. Yeah, but two things came to mind. On the issue, I may not know. I don't know if he played a part. Gay purity baby stuff for me. Nestam #1. Pelagon and all those things that as he was a babies. I don't know if he played a part. I don't know if he played a part about my nappies. And when we were babies, the nappies were only the towel nappies. I don't know if he played a part about those things. I may not know a purity from this man. I may not know a vest from him. I may not know Shoti. I may not know Iteki from him. I may not know toys. I may not know no Baga from this man. There's one thing I know. His powerful genes run in my blood. All right. Because everyone I've come into contact with speaks about
what a powerful man or what a powerful teacher he was. Nosethoza by many of abantu abakhulu kunam babefundiswa nguye. But he was such a powerful teacher with a great sense of humor. So I may not know all of these things. I may not even know a proof of payment, a school fees. One thing I know, his powerful genes run in my blood. Wow. And so I'm good. The grand. You see? Zange ukhuve bhuti ba wayekhe wakumamela eradioweni even though beningathethi mhlambe zange uve into ba kule minyaka yena because obviously uphila ukhona Correct. In my career radio, nyanisile. Mhlambi wakho wakuve My career radio, I think the push radio for a good 7-8 years ephila. Yes. You know, but zange ndake ndayifumana lo feedback. Kendive if wayenkunzana xa endimamele. Nanditsho if awukhoso utsho uvovo. Yeah. Kaloku ndiyamazi wayenkunzana. Yakhumbula wayehamba nawe aye nawe ebaleni athi nyanam. Correct. Xana useredweni iradio yinto enkulu. Yeah. Akanoyiyeka lo opportunity. Yeah. And listen. Yeah. Ba nyanam lo. Correct. Yeah. Sithetha ngomuntu okwaziyo. Sure. Sithetha ngomuntu ongakhange akuphike. Yeah. Sithetha ngomuntu oyibona into enhle and then ayazi bangabani ngenxa yakho. Yeah. The other thing that came to mind was maybe we need to encourage each other. Sing a majita and I'll be direct and say this in Majiten. Sure. If you know that you've got a child, particularly a boy child, please go find him. Wow. Play a part. Play a part, good boy child. Nandanding la boy child ngalazi ithama lakhe. So I was shaped ngotata omncinci and uncles. So nomangaba, and can I address single mothers and say single mothers? It doesn't matter the issues. Nomangaba uyinja, as you say, ba uyinja utata komdana uyinja. Remember, kulomdana akayonja inja kuwe. You guys fought. But he didn't fight with this boy. He fought with you. He didn't fight with the boy. So, yeke leyo ba if utata ke inja kokutheni wena uze ube nomntwana nenja. Ngiyawuthatha imini yonke for us to debate that one, but and rightfully so, mhlambi awufuni umntana akho adibane naye. But guess what? That's very selfish because umntana yena uyayidinga la relationship. Uyayidinga relationship notatakhe. Today South Africa inamaphara inento zonke ezirongo zenziwa ngo-boy child. Abanye babo i-percentage ngabantwana bangabaziyo tata babo. And so they do this, they rebel. They are angry with you because you deprive them an opportunity of babono tata. So itike mhlawumbe June holidays or December holidays ufonele noma zi-relatives zalanja ba mazenze indlela umntana akhwele aye so that azokhe afumane moment notata if akasaphili, because siba zi-absent fathers in different ways. Siba zi-absent fathers dad okanye absent fathers siphila somewhere. If akaphili lo mntana akamthumele mani noba ku-brothers zakhe akayo khabula what it means ukuba yindoda. Not that kukho into eshotayo wena omenzela yona, and chances are you're doing 110% goodness for the boy, but there's one thing that you cannot become. You cannot become his father. You cannot become a man with due respect. Kuzo zonke izinto ezinhle uzenzela lo mntana. You can't be a father. So kwimibhatyazo yakhe ekudikayo, remember, he needs just 1 hour. This is the second part that came to me when I was looking at my father, elele boxing eswelekile, cold and dead. I thought, okay, if this man was too busy, at least if I had got nalo tata ekuthiwa upowerful, wayepowerful kangaka,
If I had got only, look, not unyaka naye because he's too busy. Maybe not inyanga naye because he's too busy. Maybe not a weekend naye because he's too busy. Maybe not usuku naye because he's too busy. Maybe not iveki naye, not usuku, not hour, not 30 minutes. If I had got just 5 minutes with my father, 5 minutes, just unangcole naye nje ndimazi like this, uyaxoka wayengasoze ngandihoye emva kwalo 5 minutes. You see? So, and that speaks to why I have a movement called Patco Mafani Foundation. And the Patco Mafani Foundation, one of the programs, ezenzayo Patco Mafani Foundation, the Cancer Charity Golf Days, because we lost one of my brothers, Ekaya, to cancer. To educate amajita, to be cautious, because there's no kokela with cancer, all types of cancers. So I've been doing Cancer Charity Golf Days for about 10 years now. But the foundation is our launch soon, a father and son, where I have conversations on radio and television with fathers and their boys and fathers who have mastered this, because they are modeling lendo yobutata to shape a boy child. And unfortunately, we show I will also host those fathers who are denied access to light and host the light in Amaziyo data. Okay. Ngilungena nje kancinci pha. Saturday benibhukishiwe ndiya kwenye event iMasake Indoda Club. So bekugcwala amadoda odwa pha. La question ivelile. Bekhona tata obuzayo pha ba if mama kafuna ukunika umntana uthini, you know. I-response yam phayana kuba bendikhe ndaqoba kwi-LLB andayigqiba, but ikhona imodule bendikhe ndadibana nayo iyahlala kum, yabo. Ndithi yes, i-challenge ikho macala. Bakhona omama xa bexabene notata badibanise into yoba awuzumfumana lo mntana because baxabene. Iya-exista loo nto, iyaziwa kakhulu. But napha ndathi ke ngoku ne-Grootmans. But kwi-Grootmans ndathi kubo the only way to challenge loo nto, it is through mthetho. I mentioned, I think, with Children's Act, section 19, 24, yabo? Between Payana, could be wrong, but Payan, Children's Act, ihoya into yobangabana, whether ngumama, okanye ngutata, ekukingaki, but it's for the benefit of the child. So I was saying, they must use law. Yabo? Banganikezeli kuba umama esithi awuzumfumana umntana. So ndiyabawela advocate loo nto into yoba ngabana if akuviwana nomama umuntu if akakwazi angathi umama kafune and then umntana amyeke, and then iminyaka ihambe. Then abanye ke ndababetha ke amajita ke ndawayeka bhuti yabo. Ndathi emajiteni kuba mna ndifota omama ixesha elininzi. 98% of my clients ngomama, yabo. So xana ndifota kukho imibuzo endiyaziyo uba akufuneka ndiyibuze, azizawumoshakala loo shoot. Akufuneka ndibuze phaba ayimoshakele ishoot, imoshakele ishoot. Xa wena uyofota i-21st birthday ufika apha kugcwele abazali abangomama, laa mbuzo uthi ubutata lo mntana akufuneka ubuze, izawutshintsha. So ndithi ke ngoku kuye kuvele ngamanye amaxesha ke into yoba ngabana bathi omama utata xa engasalali nomama abafuna ukuqhuba apho. Bathi omama otata banento othi uyayazi bandiphi nje for uthatha le mali le boy, izafana uthatha le mali.
khaye nomathemba khaye kutuja wena uyayazi bandiphi. So but either way ke yabo for macala into yoba ngabani anifuni apha ndigalela amanzi into yoba kukho mama abangafuniyo ngomntana because ikhona loo nto. But ndiyafuna uqinisa into yoba ngabana if umuntu ongutata is going through loo nto makangayeki until umntana abe mdala. Correct. Correct. Yabona masizidibane zoyi-2 because zikhona zaba zombini. khona la disconnect. Akhona amajita abalekayo nyani. Yes. Akhona amajita afunayo uthabatha inxaxheba ablokiwe. So Yes. you find both Macala, of these challenges, Yes, you know. And the person who's on the receiving end, umntwana. La mthetho ke uthi ke yena ke makujongwe ba umntana ithini into yakhe. Yeah. So umantyi xa ethe wajonga pha noba ngubani odimanda uhlala nomntana umantyi yena uzawujonga into yoba ngabana umntana uright phi. Uyakwazi nosusa kumama bayakwazi ikoti yakwazi ubona into yoba lo mntana akazuba right ixesheni nomama. Bayakwazi ubona uba lo mntana akazuba ixesheni notata. Umantyi ufuna ujonga uba ithini na. Correct. So ndiyanqina into yoba please if ukhona abantu bangomama bablock umntana mabangayenzi. Ndaba nelaka mna kwam umama. Umama kum azange wakhe wathi utata yinja. But itime yaziveza ngokwayo. Yeah. Ndaba nelaka yoba with time abantwana ba clever. So abantwana bayakwazi ubona into yoba man ingxaki apha itime yabo. So if kunjalo ke umntana uzazibonela but mayingabi ngumzali ofida loo nto emntaneni. So ndiyaqinela kakhulu apha. So iPatco Mafani Foundation will be running with the program Father and Son. Not that girl child akabalulekanga. Sure. There is an automatic bond emenza girl child abe sharper than a boy child. Oh, wow. It's because une automatic bond no mama. Sure. Ayixoxi. Sure. 1-0 strong lowa. Sure. 1-0 girl child umnandi. I-oledi liyakwazi ukumshape lula ngokwe values ze womanhood, transferring what it means to be a woman to this child. Boy child usenkathazweni is an endangered species, and because either ubalekiwe ngutata yakhe okanye utata yakhe ublokiwe All right. kuba for the lack of a better word, useless. Okay. Kuthiwe xa ethukwa lento ithethwa kulo mntana. And you sometimes wonder ba lo mntana uzaba ngumuntu onjani in life xa kushunyayelwa ivangeli into utata ke yinja. So it means sikhulisa intshontsho lenja apha endlini. So we must not be surprised xa later on eba yiyo inja. So that narrative is dangerous to use such words ngenxa ye-absent father. You see, we need to find ways zokuba ngoku absent father engekho. Side futhi lo mntana unguboy child simse noba kwamalume ngeholiday ayorhabula ubudoda kwamalume. You see, without doing harm kulanto ethi ubudoda bubunja. Yeah, so at least good foundation, girl. I'll be making that contribution. I've found fathers along the way. Lendo yam yokukhula kwam nokuthandwa, nokurecruitwa. I mean, utata Kaiser Mtaung wandibona and ngelo xesha ke ngokundise SABC ndisebenzele Channel Africa ndarecruitwa nguMandla Msimang owayese Reebok. A marketing manager at Reebok, and he was looking for me to become the sponsorship manager, reporting to him, managing the sponsorship of Reebok and the Natal Sharks, Reebok and Kaizer Chiefs. When Kaizer Chiefs had a sponsor, I think Total, Reebok, if you remember. And so I was recruited to manage that sponsorship. Okay. So I did. So and I introduced again as a Chiefs Village, and for me, because the Kulendi light a favor Kaizer Chiefs, a favor, a favor or Ace Ntweleng, or Teenage Ladla, or Sylvester Cole, or Zebulon Sputland Clap, or Wagga Wagga Yabo, it was not difficult for me to get into the environment. Yokukba the benale task ngoba club in the favor.
All right. Uyabo? Ayikhona umuntu oyi-Chiefs apha. Yeah. Ayikhona umuntu oyi-Chiefs. Absolutely. So it was not difficult. So naturally again, manentibana again chairman, and we developed a relationship such that by the time uLouis Chakwane resigner winter 1999, ndisebenza eReebok ngelo xesha. Okay. And so no, ndisebenza actually Kaya FM. And then the sport breakfast show Lawrence Dube. And then the nendaba zesiXhosa on television, sebenza nomam noXolo Grootboom, who had happened coincidentally to have been my senior at Bethel College. Noxolo Grootboom and Lunga Williams, ngama Bethel nabo. Okay. The products at Bethel College. Okay. Kulama XhoSa aye powerful kulento ye TV in the early 80s. Ngudumile Matheza qha wayengasuki Bethel. Babesuke Bethel aba. Kuthethwa kakhulu ngeBethel. Kakhulu, yeah. It was such a good school. It was such a good school. Ngoku? Yeah, second Bethel nangoku. So unoXolo ke besenisebenza naye ke kwi TV news ngexesha ndirecruitwa ngeKaizer. So when Louis left, it was easy for Kaizer to tell uHamid, the financial director, uNtshebele uHamid Mohammed, the financial director, go get Patco at SABC or Kaya FM, because ubase SABC for TV, abese Kaya FM for radio. Go get him and tell him to leave everything and come here. Wow. So straight. So zabe i-directors ezikhoyo phaya ezi-active kwibhodi zifike nakwi-management meetings, inguHamid Lowo, ingutatu Clarence Mlokoti uDlamini waseTsomo, and so iKaizer Chiefs sisuka kude nalanto yamaXhosa at senior management. Ingutatu Mlokoti, and then Ingbabu Ngema, uShayina Ngema, uMadlokovu. And so all four of them were convinced that Patco should replace Louis. So the interview yami yenzwa kwaHamid on a Sunday afternoon. Sasihleli kwaHamid when Kaizer interviewed me, Beno Hamid. Senza around 1 on we interview on a Sunday afternoon. And then babuya nge-second Sunday futhi kwaHamid futhi. And then babuya sebesenza ne-offer ke ngoku. Ndandingasenalo nexesha loba le offer izawuthini. Okay. Ndifuna uba pha. Ndifuna uba pha qha, you know. Yes. So it happens. It's a very interesting progression in life. Lando indoba aba bantu badala kunawe babelievayo kuwe in life, they end up being your father figure. Yes. Because urecruitwa kwam to become a deputy principal and a maths and biology teacher in Ngqusho, ndarecruitwa nguCharo Jakavula, uChezu, usaphila ke yena ke, my first boss. Okay. He so believed in me. So automatically uyayivala igap Bakho tata. yotato ngekhoyo. He instantly becomes a father. Then from there ndarecruitwa nguDambile Thuswa iRadio Sky. Usedi, he was my father. West can say light ndandikhe ndimlinganise nomlinganisa naye inguyena otata uGive Ntlebe ngqondo yo abatata. So he became my father, you know. And there now Kaizer became my father because he so believed in me. Yeah, so that becomes something very important, and we need to encourage abantwana ngakumbi abantwana bangamaziyo utata. Find someone nakwi community you're going to model yourself around. Yes. You know, Yes. think positive, find a role model, and approach them. Abantu abadala bafilisha kamnandi xa esazi into yokuba kukho umntwana othile wakwaNxiki, ndenza umzekelo kwamafani, lo mntana uthi ubona utata kum. You know, so that does work. It works wonders as well. You know. Wangena kwiKaizer Chiefs, can I tell you something? The way you were so good, mna ansumntu wesoka. Andikhomda kakhulu kwisport. Ndikhula ngejudo, and that's it. Mna ii-players ndizakwazi kwigolf ndazi uTiger, ndawazi uGary Player, ndizakwazi nontoni. But you were so good that even though
isoka bengayilandeli but ndiyamazi uBato Mafani weKaizer Chiefs and wenza ntoni. You know, you're probably the only person ongasuyi player I'm with you. endimaziyo kwisoka. That's how good buwenza ngakhona. Uyayiva le nto? Yebo. So ithi into ndingazi ubani bawuyadlala uDr Khumalo. So kwi-Chiefs mna for age yam ndizamazi uDr Khumalo. Sure. Yebo, ndizamazi uDr Khumalo ndimkhumbule, ne? And that for me to know umuntu ongasuyi coach, umuntu ongakhabi ibhola, you were good ngolo hlobo. Andiyani uba ndikubekela kakuhle for you to know how powerful la post odlale ngakhona ngayo. No, thanks, man. I mean, Kaizer Chiefs, I think, with due respect to zonke indawo endike ndasebenza kuzo, it was the biggest platform because it cuts across all cultures. Wow. Languages, traditions, provinces. So when you say Pat Komafani in Limpopo, they know him because of Kaizer Chiefs in Northwest and all these provinces. And I was lucky because when I got there, we had a winning culture as management. I joined the management that had a winning culture. And that transcends down to technical stuff first and players. You know, you must have a management that has a winning culture. The management, of course, we had an executive chairman, so Kaizer was like a managing director, so he would chair even the weekly management meetings. We all reported to him, so he was executive. So it was him, it was Hamid, the financial director, it was Abdullah Mayet, the accountant, Sebenzano Hamid, it was Jason Rain, Umnyumfana Wailingesi, a financial manager, and then Ingu Amy Kasaleti, Mrs. Kalusha Bailwa Nguku Amy. Oh, okay. Yeah. And Amy was the marketing and brand manager. And her sister wake Vivian, who was the assistant to Amy. And then Indi Mgengu public relations, media relations and communications. Ingu Bobby Mutawung, team manager. That was the management at Chiefs. And that management was doing wonders. Was doing wonders. We had an amazing culture. If we signed the coach, remember after ndixote machine edukralo waxothwa ndim. Kubani ngokulo? Machine. Okay. Yeah. Machine ebesemosha machine. Okay. And esilwa ne players. You can't fight the very people ekufuneka bakuwinele imfazwe. You can't turn your gun around when you are a general and point it to your troops. You see, yeah. So and the results were not forthcoming because amachita players are sensitive and xa zingasakholelwayo kuwe azizokuwinela games. Yeah. You see, because azizaba nayo lanto ethi let's go and the extra mile. Azizoba nayo lanto. So the results were not forthcoming ke ngoku. Saphuma ko SAA Super 8 competition and we're dropping points. And this is now 2002. After la nyaka endandiubize unyaka we-Operation Fat Alice, Operation Thatha Zonke, Operation Teka Hinkwaso. Okay. Ngesishangane, Operation Khabajiye Zote, ngesivenda, Operation Mahuhula kaSisitswana. Yabo. So and that season in 2001 we had won everything. Saphosa nje league ngemoment yokugqibela. Otherwise zonke the knockout competitions from the BP Top 8 to the Coca-Cola Cup to the Bob Save and zonke we had won Nevodacom Challenge leyo. You know, we had won all of those and ayi ku blind ngoku. Ayi asiwini ngoku. Ngicela nje ubuza. Isekhona into la post wawunayo iPR and ukhona umuntu because mhlawumbe mazi mina. Because I didn't ndithi wena even though beningalandeli soccer but I knew ngawe and noba ndivula iradio ngesports ntoni uzawungena phana uthethe ngento bakuza kwenzeka ntoni and ubenze ntoni you know isekhona lonto la culture okanye yabi. Look, iposition bayichange ayisekho yona iposition because
for some odd reason, decide bavele nje bayibize media manager, something like that. So I say your public relations. No. Your interest is not to engage the publics. Okay. It is not to build the branches. Kama ne-supporters branches sandifonelana ngoku ziyakhala azihoyekanga. Najonga ifa ndidlele nje bangabana into ubukhulu bento ungangabikho kwi-politics ozilandele but uyazi ba kukhona ubantu olumisa. Correct. Ungazilandeli i-politics but uyazi bukhona uJulius Malema. Correct. Yabona into enjalo but bawuzawubuza ba ucacisa uzukwazi. But it means those people are doing something. It means benza for nomuntu ongayifollow Yolando abe kanti unjalo. So you were that kwinto so, you know. And unfortunately ngoku asisenaye umuntu oyi-embodiment of the brand ngoluhlobo uchaza ngalo. You know, asisenayo ngunamnawe unfortunately. Ngunamnawe. Kwenze kanjani ke Bhutiza xana kunjalo kanjani apho Bhutiza kunjalo unali ixhego lingumuntu wakho. Yeah, and unfortunately, you know, kuchinja kwe management style. Okay. Because ngoku kungena abantu begazi. And abantu begazi are not necessarily the right people for this thing. All right. I'm not ukuvile. And so tata waphuma tata. And then unfortunately culture yethu most i-organization efana ne-football club ifana i-anatomy yayo ifana nomzimba lo ukubona xa une-headache umzimba wonke ufuna ufunction xa ubethwa i-headache e-serious fumanisa namadolo atyhafile injalo ke i-organization efana ne-football club if intloko ayikho right by the time you come to technical staff and players akukho right. And sometimes you can sign the most expensive player in the world, he won't deliver for you. You won't. There are players you will even sign from Sundowns. They're a bit good, but when they figure up, they won't deliver because the body is not okay. Because the talk is not okay. But okay, and do you kungena kakhulu because nizama ujonga into yoba kwi-Sundowns ingathi napha ifamily, but why pha beqhuba kakuhle? Yeah, no, look. Nzima ne? Yeah, it's quite difficult. Okay. It's quite difficult. Ngezi zingekho lula. But ke ndifuna ukuthi na for abantu abaninzi I'm sure they miss you kwisoccer. They miss you because if bamna yazi kukho into njengoba ngabana kwi-boxing dala sakwazi uDon King. Sawuyazi ba kwi-boxing call a talk. Yeah, before kungenwe ringini. Yeah. It's good that the same thing because bakhola talk yenu. It's good that you make an example of Don King because iKaizer Chiefs mna le position di inherite kuLouis Chakwane and bebesenza londo uLouis uinherite kuBrai uIwetnene the very first team manager stroke PRO uBrai. uBrai wayine magic yakho wayina ine towel emhlophe avela ithi stadium yo nizawutyiwa once uBrai at la towel. So why nayo nendlela the Don King style esithi wena ndakubetha uDon King ebexelela athi ku round 3 uzawuwa uwenyane ku round 3 yabo. So and Louis inherited that kuBrai and I inherited that as well ku Louis because ngexesha lethu mna bendixela nje Parade bendixela nje Sundowns you know ndixela at one time umtsipe Sundayithenga iSundowns I called a press conference at Chiefs Village that mayize yonke media because I'm going to outline a plan yokubetha iSundowns. Bafika wagcwala kwathi qhu eChiefs Village eNaturena. Ndabaxelela ndathi ndifuna zonke supporters on Saturday Loftus. No, not Loftus. Odi Stadium. There's another stadium. It's a second one go Odi Stadium. Sisemabupane. Ndifuna zonke supporters Kaizer Chiefs to bring a loaf of bread. Because Sundowns is my daily bread. So bring a loaf of bread and you will see what will happen. And I told the coaches and the players that all supporters will be carrying bread. We're going to be breaking bread. Asikwazi udliwa when we break bread.
That phenomenon is powerful. To break bread. I mean, at some stage, Jesus broke bread with his disciples. When you break bread, ulungisa nantoni na emphefumulweni nasengqondweni bingekho right. And now bedwa. Sawina 2-0 kulo game. Hey. I-Odi Stadium, all over the stadium, kwakuze unovenkile ePitori yonke bezothengisa isonka. Bave uphakathi komafani esithi makuze isonka. Yeah. Bayive from the press conference, imedia yonke yayithetha ngesisonka. So kwagcwala stadium i-van nge-van, ezinye zisuka eMamelodi, ezinye zisuka eMabopane apha elokishini, ezinye zisuka ePretoria etown zizothengisa isonka. Sathenga isonka kweza van saphela because everybody funeka aphathe isonka. U-PRO uzabaxelela at what stage to break the bread and eat. Yeah, bhuti. Jonga andiyazi kuyafuneka somehow into yokuba ngabana you could even share a lecture ngento yokumakhetha. Ikuwe. Into ye-masterclass yalondo ikuwe. Do you know into yokuba ngabana ngoko must even uxele into yesoka siphume kwinto yesoka. Years later, over 20 years later, ndiyi-photographer. And then I'm capturing izinto. Ngomnyaka wokuqala we-photography le production ibona apha. Sise centenary kukho into yeMtsipe Foundation. Ngu-MC pha. I remember that. Yaqala ke inkumbuzo ngomnyaka wayo wokuqala. Oh yes. That could have been 2013, 2012. Correct. You know? And I remember, I don't know whether I told my wife or I told someone close. Remind me, I owe you pictures of me breaking bread in Mabopane Stadium. Okay. I owe you pictures of me emceeing that Mutsipe Foundation thing. Yes, I think that is Tatile Nampa. Yeah. Yes. So, ndithi kulo mntu ndithetha naye into yoba ngabana wena you have a way with audience. Wena i-audience kuthiwe ulate uMutsipe akakafiki. Whatever iplane yakhe yenza ntoni kwathini. I-audience i-reckless ayizolanga. When you have a way uyibamba uyithi uyiqokelele uyibeke apha. On a sense of humor, you can sing wisdom ekuwe for you to find indlela. Unendlela yento yoba ngabana into is-serious wenza ijoke but ehamba nemfundiso phakathi. No, but I must thank you for recognizing that, because that's a God-given talent. Remember, it is what you've said now explains exactly how I saved thousands of lives at Ellis Park Stadium on the 11th of April 2001. And there was a time when I did it, it was not just me. I think God took over and used me to command, to instruct. Because people needed to be led. People needed to be instructed. People needed to be commanded. So what's happening there with 2001 is that Chiefs and Pirates are neck on neck with chances to win the league. Okay. Then it was those days when Soweto Derby would be played in Start to Pakati Vekin. And that was the last Soweto Derby ever to be played on a Wednesday. All right. Till now, we are fresh from a win in the weekend score. Beti Jomo Cosmos 2-0 kwa Paya Ellis Park. And the supporters in a campaign bring a foodstuff tin for Itakalani, home of the mentally handicapped in Diepkloof. And they brought these things and these quality trucks. And there was blessings and blessings. Zahamba nazo trucks sawina nathi sithole 3 points. Sibethile Cosmos nale campaign yami yeTakalani ibe successful. Yayi Sunday, yayi Monday, yayi Tuesday, yayi Wednesday. Wednesday sihlala nePirate. Already there are tickets in what was called, although I hate that word, black market. Okay. So there are tickets for the game. But the game is in big demand. In fact, this Soweto Derby, Bisanda Udlalwa eTebeni and Nedbank Cup, in the Kumbuze, that Soweto Derby, was huge demand. Huge demand. And so, yes, Bamba, with our pens down, man, La Derby, in so far as la incidents, because
besiziqhelile iSoweto derbies before, but laa nto yokuthi ewine apha ingemkani league. So stadium sigcwele klar igame iyaqala, kanti ngaphandle kunabantu banamatikiti esandleni. Kunamatikiti. Look, it's a combination of genuine tickets and fake tickets, because abanye bayakwazi uba umuntu athi ngoku enatikiti eli-genuine but abe kanti late because kuphakathi evekini. Lo mntu kaloku correct. Lo mntu utshayise ngo-5 emsebenzini. Sure. Mhlambi waqala elokishini eyotshintsha, athatha ijezi yakhe yeteam yakhe, abe in colours. You see? Then correct. Then afike apha. Afike kugcwele. There's commotion outside. Thousands of people outside. Already the bowl here, Ellis Park. I mean, Ellis Park takes 50-something to 60,000. Kugcwele already. So lendo be Westman 10th minute sikore tina qala sikora Tony Ilodigwe. He was a big Nigerian striker, Tony Ilodigwe. Akoru Tony pa ichivuvuzela phakama uphathi komafana yo jive khala music ngapha home game yethu, so i microphone ikum. You see ichivuvuzela abantu bangaphandle bayaphosa. Thank you. Yasilibazisa apha egeyithini ivula igate. Kwalile within no time, maybe boma 4 to 6 minutes equalize iParade. Benedict Tsovila kazi halakasha yatsho imvuvuzela. Hey, and we killing the people that are outside nge-anxiety. Ale high quality football edlalwa apha phakathi, rightfully so. You see, so it came to our attention, Tina, nandihleli not far from letafile ye fourth official, nansi bench yethu apha. Unoshin Etukral, ne coaches Zongabo Farouk Khan, no Dr. Kumalo Konke Ugiali, nansi eParade ngapha. I can see la corner epaya northeast corner ye Ellis Park. Man no man. Kukhona abantu phaya abangeniswayo but babanjelwe phezulu. Ukubona abantu xa besihla izitezi bexwaye umuntu. So lento iyenzeka phaya. Aba bantu bayangena but baxwaye abantu. And the securities ziyabavumela ba mabangene ke ngoku apha efieldini. Sigcwele istadium, sigcwele intsi. Bavumela bangena apha emva kwepali, apha emva goalkeeper, emva goal line, babekwa phaya abantu. Hayibo. Aba bantu bayampontshwa. Hey, ikhona into enzekayo. Sibaleke ke ngoku. Selapha no Andrew Dipila who was the match commissioner for the night. Sibaleke siyokroba phaya. Yadlala ibhola yona. Sibaleke thina apha emva kweline siyokroba pha. Hayibo. Nini aba bantu be-riding emergency services abanye sebeyabaqhuma ngengubo emaroon. Hayibo. Emanto kusho ukuthi le problem is serious mos. Baloko bangena mana abantu. Kukhona namalayithi. Enijike ndiyotsho pha ku-fourth official. Fourth official engwenye. Please indicate to the linesman here to raise a flag yakhe and call the attention of the referee. Sibonisane about suspending this game for a while by afa abantu. Yenze londo le. Iflag la ize le flag. Phakamisa flag ureferee abone amisa ibhola kancinci eze ureferee azosabela. Sithi kuye engwenye. Can you see there emva kwalapha kwenzeka ntoni? People are dying. So come le game ke si resolve lento. Just suspend it. I can't do that. If we do that, sources pum up and you've got to stop the game. People are dying. You've got to stop the game. Obesifika no Andrew. Sekufika ne colleagues amo Amy no Bobby mntawong sebelapha. No, you've got to stop the game. So we forced him to stop the game. He stopped the game engafuni. Hayi nga research man kuye masimxolele. Yeah.
yeah, ngeshock. Yeah, shock. akayiboni uba uthini wayibona So ebusuku. ultimately avume ke by then phaya presidential suite pha utshintsha nabo bayabona pha utshintsha is my chairman bayabona nabo pha into bekhona ingxaki behla nabo. So coming to the field is the Minister of Sport, Nqonde Balfour, the CEO of the PSL, Dr. Robin Peterson, and Andrew, the match commissioner, no chairman of Kaizer Chiefs, no chairman of Orlando Pirates. So I had to address abantu ke ngoku. But guys, we have people that are dying because kuyatyhalwana phandle. Kucacile uba khona abantu abangene apha ngendlela esingazaziyo. Sasingekayazi ngoku into bakho amatikiti omkokotelo. Yes. Khona abantu abangene apha that are not supposed to be here. Because stadium sigcwele and people keep coming, but now bayafa abantu. So I want you to put the vuvuzelas down. Stop blowing vuvuzelas now. We have a situation. So I had to command and command. Yeah. At some stage, stand up, nonke, bapagame. At some stage, sit down, nonke, bahlale phansi. And they could see well, the situation is serious. Yeah. If one did not have what you were talking about, and one did not have a good relationship with supporters, it would have been difficult to manage that. But when you lead abantu, you must have an extraordinarily good relationship ebumandini kungekehla intlekele so that abantu bazokubelieve xa usithi sinengxaki. So it was easy for these people bonke abe-Chiefs nabe-Pirate to believe kan baxelele uba sinengxaki because I am there on their face every week. I visit them around all 9 provinces. I mean, the Vuli branches, so they are acquainted to the voice and the face. Abanye bayibona live TV. Correct, yeah. Yeah, that incident, unfortunately, was beamed not only by the domestic channels, no CNN, they plugged in Nabo, and it was broadcast around the world. This young man who's commanding, yeah, and yeah, man, it was terrible. Yo. I no, but kodwa ndiyafuna ukuthi ezoba besitshilo into yoba ininzi into. But andifuna uyishiya into yoba I'm picking up as well into yoba kuzo zonke ezi decade uziphilileyo kukhona ukunyuka kukwehla bobomi kwicareer. Ungenile ngapha waya ngapha. Waphuma ngapha waya ngapha. I'm sure zikhona sencwadini. Correct. Where you are sharing that. People must get the book. We have, in fact, le ncwadi kuyafuneka iye esikolweni. Khona la ibrain funa babhiznayo. In fact, khona isikolo Maxaki High, I'd love to do something. Akho library pha, so I want by ibe ngenye project zami. And one of the things I want in that library is to have incwadi zabantu bethu. Our authors. Yeah. I want Londo. I want Londo. Yeah, no, that would be nice because all the negative, painful experiences are there in the book. The recoveries, the turnaround, and the great. That's why the book is titled "The Price and Prize of Greatness." Right. And the price sometimes is those painful things you pay a price for what you want. You want greatness in life. You want to reach your dream, and you pay a price. Sometimes you go to school without shoes. You see yes. And you pay a price because you want that. And somebody that's not prepared to pay that price uzawugqitha kuye ngoku elokishini toll gate ngoba wa drop out esikolweni. They were not prepared to pay the price. But waya wena esikolweni ungenazo izihlangu. Then it says the price and prize, and with the prize lamaqithiqithi ke of traveling the world. Okay. You know, with Kaizer Chiefs and yonke lento that comes with the glitz and glamour of winning awards. I've won several awards, ebholeni nakwi-radio, you know, and having dinner with Upele the Great in South Korea. That's part of the prize, you know. When we went to play Peace Cup in Kaizer Chiefs
South Korea, and winning the best club official of the year awards with the PSL iminyaka ilandelelana nakwezi competitions, OPP Top 8, no Coca-Cola Cup, and all of that. Radio, lando yokubukwa ngabantu be-radio kwi-awards, and win the best breakfast show presenter, the best breakfast show. And I'm humbled by the experience yokokuba ndibe ngokuqala kusasazo lesiXhosa Mhlobo NFM, Radio Xhosa, Radio Bantu, to be inducted into the Hall of Fame. Oh, wow. You know, yosasazo from the province. So that is why the book is titled The Price and the Prize. Because the prize kaloku ngalamaqithiqithi Ngiyayibona. ayo yonke lento ya. Mamela ke into ke ehamba nento ba ungumntu opopular, ungumntu ofamous, ihamba nento ba ilight encinci ubani bekumele ukuthi tata kuwe avela athi patko. Yeah. You know? And that ngoku nelight encinci nomuntu omncinci abe ne-opinion ngelife yakho. Ube wena ulapha eradweni. Injani le part xa si-rapper up ngoku siyivala, especially for abantu engayivuli kakhulu ndithi kwezothando. Yeah. Bendisanda uba nenyweba yobani beyipart yomtshato wakho omhle kakhulu. Injani into yoba ngabana people nabancinci nabanjani will have an opinion into yoba akaqala utshata okwesingaphi ubhudiza and so on. Yeah. Do you have a message apho Look, I mean, look at what you do as well. You're excelling in what you're doing. When you excel at what you do, you become a brand. And when you are a brand, people own a brand as a commodity. Okay. But not in a negative way. All right. Not commodity in a negative way, but a brand is something that all members of the public have an opinion about. Okay. And it must not, sometimes there's opinions as they call favorable kuwe. And you must not take it too personal. You must realize, no, but by the way, I created a brand. Wow. Kunconywa okanye kubethwa ibrand. So zombini izincomo nezixeko zebrand akufuneki uzivumele zingene kakhulu engqondweni. Oh, wow. And that's a very tricky thing, you know. There's a thin line between yourself and your brand. Yeah, it's a thin line, and I do come across into the criticisms abanye ne-language of manspa ish. Uyabakala lo muntu uthetha ukuba ngumuntu omncinci ngumuntu omtsha. If they knew into kokuba noko mhlawumbi ndingangutatake. Yes, or even older. Or even older, yeah. So that does happen. Ndibe namashwa into zemitshato until recently when I found ubambo lwam. Okay. You know, and ndadibana ke nomama Duna uMakubivu, uTiya uJiyana uNokhala, uMazozo. And I've never been this happy. Oh, wow. I must say, I've never. Fundeni khona izinto endizenza for the first time ebomini bam ngondine-6 bob. Hayibo. Hey, ndifundiswa nothambi, baby, awuthambisi. Ingxaki yakho awuthambisi. Hayibo. Ugqithisa ilotion ngespeed. Xa uthambisa, pay particular attention. Hey, endiyanconywa ngoku nazi isesiteri yam bayancoma bathi, hey, kutheni uske waneglow? Ndithi, hayi, ndifundiswa uthambisa. But yeah. No, thank you so much, Poti. This cannot be the last one. Yeah. We are pushing to also have events as linked to a podcast. It could be masterclass, it could be workshops. We will definitely be in touch now. Collaborate apho. Ndiyakwazi ke zizinto ezilula ezo kuwe. So we have to do lona because abantu ilincinci xesha sihleliyo apha. And there's so much esiskipileyo. I know mna into ozenzileyo. That is why inspired nguwe kakhulu. Thank you, man. So basiza kufumana abantu. We are going to have lonto. Mayambe incwadi, and people must also book you. Mhlambi you can share also the number if someone wants umtshato wakhe we 5 million akufly to PP Cape Town
or kwi-island ethile, Mauritius or Paris, for you to MC that, or i-corporate ndondon, they can contact wena. We'll probably share naleyo Lovely, window. lovely. Yes. Well, mandisho qala ndithi yona incwadi le iyafumaneka ko-exclusive books, ko-bargain books, and some of the CNAs, I think i-retailer ngokunge 320 or something like that. But for that purpose, uke wayithetha library, we will talk about me in the order directly from the publishers, a bulk of books. As is our public libraries, the Eastern Cape, the government libraries, ikhona. Oh, wow. Because the Department of Sports, Recreation, Arts and Culture ordered for the public libraries. So they ordered boxes and boxes of the books, which I personally delivered a king. Wow, I love I do wish to say that Nagu socials in the corner, Pat Komafani, straight. Facebook and umntangani inboxela kanye umuntu anganthinta, I don't mind. Naku WhatsApp ku 064 699 1545 for bookings. You know, to say, can you come and MC a wedding or talk? I love that. I love that. Yeah, I love that. I love that. Yeah. I tell you, entertain. Like I enjoy nyani. Xana nifota ungu-MC, xana nifota somewhere, you have a way with the audience. Thank you. Anyone who would call you, akazwe regret. That I know. Great stuff. Thank you so much, man. Sabulela kumntu wonke othe wabukela uphikelela podcast enqindilili. Unqindilili ke isuka from kwithama yam. Sure. It's a phrase esuka kwithama, iyathanda ithama yam umuntu enqindilili. So ngumama man ke ndimfake phayana. Phikelela enqindilili. Yes. Thank you so much. Don't forget to subscribe and like. Siyabulela. Bhuti, enkosi man. No, thank you so much. Enkosi kakhulu.